Stop! Bolje. I pozgaj, dobrodošli na što vidite. Čekaj, muzika okreni polako. Dobrodošli na što vidite, danas ću igrati ponovo CSGO. Na botovima isti slučaj koji je u prošlom CSGO videu. Samo da sensibility nešto ne vidi. Uzeli smo Deagle. Ubio sam dvojicu. A oni mene nisu. O, ne, upalio sam pogleda! Pop! Fuck! Shit! Ha! Kome je to bio? Headshot! To samo profesionalac radi kao što sam ja. Ha! Kako ja iz prve kucam šifru. Ja znam šifru bombe. Laf i tof. What the fuck? Oh my gosh, man. Fucking skin? What the fuck? Tek sam sada ovo skontu. Kuda si išao? Pa bolje ovako. Ne znam si nije bolje skin. Bio sam ga iz prvi. Brački lova, uključi se. Sad je uključen brački lova. Vi to ne vidite da je uključen brački lova, ali je uključen! Rade. Sada, kada god neko gubi, brački lova će odbroja. To sam se tek sad sjetio. Ali zašto da ne? Ima koga? Koga da je bio mutavi? Juj. Pupla, plip. Čuvam se da lik defuza bombu. Tam lik defuza bombu. Gdje još to ima? Samo kod mene. Dobro ste skontali, momci. Sad gledaj. Bomb. Hajde defuse it. Nije ste. Pobedili smo. Idemo. Upalo se skoro sve metke izrašao. Zašto mi papa tastatura? Sad neko. Au. To nije bolilo. Nije bolilo. Nije. Mislio sam da će da boli, ali nije. Kako je cool kad te ubiju kanteru. Ništa ne osjetiš. Samo padneš i ništa ne osjetiš. Kako je to fino osjećaj. Ništa ljepše. Samo plipla plup. I onda... Ne morate se mučiti. Oh, you're dead. Ko smije meni da dođe? Neko! Svi ste sli prema. Čujete li ovo? Treba da se čuje. Kad profesionalac pucaj, treba da se čuje. Niko neće da defuza moj bum. Što sam ja opasan. I bježim od bombe. Kabuš! Za malo me ubije. Nemoj, ubij me! Milovane, nemoj me ubijaš, bre! Ubij me, sin Milovan! Nemoj! Ne znam ko mi je Milovan, valjda je neki dobar. Flash! Oh, flash! Vi kak je fin flash! Oh! Oh! Lele, batko, gledam kroz zid. Lele, batko.
A da dodam još jedan broj. Uvijek je ljepše uz neki okrugli broj koji niko ne zna. Uvijek ljepše. Ne znam zašto sad nemam skinove, morat ću izgledat sve. Iz prve gubi. Iz prve. Profesionalizam. Ruh i kapaj. Ja nemam pojma. Kako su mu fini točkovi. Ki praseta. Guz. Gdje si guz. Se pokaki na mene. Će bude moja ruka smeđa. Nikoli ruka biti smeđa. Ko se dere da se ja derem? Ja nisam papir da se derem. Iako debil moj skopujem, iako mi to ne radi. I odmah mi ukrade hljeb. Čim se pravila. Gdje ti je guza? U lješnici. Idemo nekom guzu zabit nožić. Da nam se pokaki na ruku. E ti si naš. Odje. Guz. One down. Ko si ti? Stran! Gdje si ti bila? Ide pištolom! For the win! Kako su lijepo uradili Sanžer. I nestao! Nije nestao! Pobegao mi Sanžer. Ja sam cheater. Tastatura mi klapa ko lud. Ja ne znam koliko snim. A znam da nisam mrtv. I sviti štrak! Nemoj me biješ! Boli kad me ubiješ, bre! Zašto zaveljavaš pošte narod? Skopao sam ga! Nisam. Vodio se svog. Kak sam ja profesionalac bila na svog skop. Možeš mi skak lako onda on. Profesionalac. Ko smije na mene? To ima? Ili batvo. Tamo isto piše ne broj. Vidio sam te broju. Vidio sam te. Bombice moje drage. Bombice. Gledaj. Njele batko to ovdje piše. Njepon. Znam još malo ljudi odigrat. Ću gledam kroz zid. Kroz nešto ovako. Možete da gledate ovako. Ne. Ti mi sad marš. Si te normalno. Nema odmaranja ovdje. Ovo radi. Šta ti radiš? Prikunju, malic. To prikunjaš uvijek. Ja spavanja u ratu. Šta ti radiš? A ja fina, a? Sram ti si bila. Istina te bila. Sramota. Ovo je sramota od čovjeka nešto radi. U ratu mjesto da puca, on se izležava još tamo da ne kaže šta radi. Pucam ti prase debilu. Puci bomba! Neće da. What the fuck? A je gore. Ono je A. Lampice. Ja mislio. Oh, fuck. U šta sam ja ušao, mama?
Lampice, lampice. Ja volim lampice. Ovdje se puca, mene se ne zove. Čuveno. Tak. Tas tak slab health. To se ne smije kod mene. Nisam ga ni pogodio. What the fuck? Svaka čast. Oh yeah! Vine! Ljudi, to je to za ovaj klip. Vidimo se sljedeće. Kao i uvijek. Bye bye!